Mwaramutse canke mwiriwe, bivana nuko uwo ari wese aho aherereye. Bakunzi b'ikimenyesha makuru Kibonobono Media, turi kuwa 19 Ruheshi uyu mwaka w'2025. No munezero kuri jewe Davidi Tuyisabe, benshi muzi ku izina rya Kibonobono. Ndanashimira n'Imana yo yabanye natwe. Twavuye mu gisagara ca Bujumbura, tugira urugendo aho twaciye mu ntara ya Gitega. No munsi rero ku wa 19 tukaba turi neza na neza mu ntara ya Kirundo, komine Bwambarangwe, aho bita ku Mukenke. Twaje hano ni nk'umwana yagiye, novuga, ku muvyeyi canke kwa sokuru, kuko aho twagendeye uhashitse ntucirwa umugani gusa, ahubwo ni n'ishure uba ugiye kwiga. Ngaho rero sindagutevye, gumana nanje umenye umuntu twagendanye ninde. N'umuntu vy'ukuri uno munsi kuba jewe nitwa Kibonobono bifise aho vyavuye, kandi vyavuye kuri we. Afise uruhara rudasanzwe mu mugambi utarumenyerewe gose uriko urakorwa mu gihugu c'u Burundi kandi igihugu cose. N'umutama w'amateka, n'umwubahwa, yafashije vyinshi, ariko arafasha vyinshi. Afise iyerekwa canke vision y'imyaka 500. Na wewe umwumvirije urashobora kwiga. Reka imbere yuko ndamuha ikaze, maze ndamenyeshe yuko urugendo twakoze rwari urugendo rwo kugenda kumuraba kugira ngo turi buyage, kugira ngo tunapange neza ingene ata muntu urundi n'umwe yifuza kurima ikibonobono azobura imbuto. Tumushikiriye rero byose biri muri we. Si ivyo vyonyene, uhageze uriga. Ntimushobora kuganira udafise aho wandika, woba uhomvye cane. Reka rero kumbere tumwumve atwibwire yitwa nde. Na wewe umukurikirane neza cane cane, ntureke kugira commentaire, na cane cane unaturondere n'ingoga tuguhuza nawe, kuko nawe yogira ico akumariye. Karibu cane butama, mutubwire mwitwa bande? Murakoze ababonye cane. Bwa mbere babumve. Murakoze cyane. Ku izina nitwa Gatabazi Jean Mugwizambuto, muhinga kurima kijambere no korora. Nkaba nsanzwe nkorera mu ntara ya Kirundo, muri komine Bwambarangwe, zone ni Bugorora. Hanyuma karibu iwacu. Kibonobono Oil ndayizi, nsanzwe ndanayirimo. Murakoze. Hanyuma ukaba ari umugambi watanguye ndabizi, kuko murazi ko mwaje mukanyitura, mukambaza ibitari bike kandi nkabibemerera, kandi byarakoretse. Rero karibu iwacu ngaha ni ku Gatumba, nsanzwe nkorera ngaha. Ndi umuntu w'umurimyi, nsanzwe ngwiza imbuto cane cane z'amoko menshi. Ko turagwiza duhereye kuri icyo kibonobono, tukagwiza ibiharage, tukagwiza ibigori, tukagwiza isoya, tukagwiza tournesol, tukagwiza ibijumbu, ibitoke, imyumbati, eka n'amavoka ku bwinshi, n'ibintu byinshi turima. Dusanzwe dufise aho dukorera hatari hato, bafise hegitari zishika 138. Izo zo rero tukaba tuzikoreramo ibiterwa byose, ariko tutibagiwe n'icyo kibonobono. Ikibonobono rero twe twatanguye no kukirima kera, kuko cyari kidufitiye akamaro kanini. Ubwa mbere hoho ni igiterwa kizana akayaga keza. Mwabonye no ngaha ku muhana ko hateye ibibonobono byinshi ku bwinshi. Bintuze urupango rwanje ruzingutswe ko ibibonobono, eka n'indani mu rupango mwabonye ko hari ibibonobono. Turazi ko ari ikintu rero gifise akamaro cane. Bwa mbere hoho dusanzwe bikingira amatongo yacu. Hanyuma ajya amababi mubona asanzwe avamwo umwavu. Hanyuma ni ikintu ibikoko bije byaba ibipfunya cyangwa ibindi byose biragikunda, bigaca biza kurya cyo. Hanyuma kumbure umurima wawe ukabona ukingiye ya ma acide dukunda gupomesha mu biterwa. Twe dupompa ivyo bibonobono, ko biba bikoko byose biba vyaje bikiyegeraniriza kuri ivyo bibonobono. Rero murumva ko ari igiterwa cy'akamaro. Uwo rero urumva ko cyavuyemo n'ibindi, kirava mu mavuta avura ibintu bitari bike. Je murankurikirana ku mbuga ngurukanabumenyi. Ni igiterwa kigezweho rero, turagifise kandi ku bwinshi. Ndazi ko n'imbuto mwagiye mutanga n'ahandi mwazikuye ngaha. Rero ubu twariteguye cane vyimazeyo, imbuto turazifise. Murakoze cyane. Tuzozironka, ntihazogire ubukene imbuto muri Kibonobono Oil. Ubona ko dusanzwe ubu twaramaze no kwinjiranamo, tusangiye byose, nta mbuto izobura. Turakoze. Wowe uriko uradukurikirana, wamwumvise, wari bwumve umurimyi yitwa Gatabazi Jean. Ni izina rigaruka cyane rwose mu biganiro twagiye dukora. By'ukuri urabona ko ari umuntu ahumuye, azi byinshi, amaze gufasha abantu benshi, natwe yaradufashije aho tugeze. Uyu mutama, uyu mwubahwa, uyu muvyeyi, iyi mboneza mu burimyi, amazina yo nomwita mbona ari na menshi, kuko twageze mu rugo iwe, twicaye hano. Ikiganiro kumbure twari kuba twagikoreye hanze, ariko akavura bita igihungurabaye, ndazi abatari bake ico kirundi ntimukizi, ni akavura kagwa mu kwezi kwa ruheshi, hanyuma gakurikirwa n'iyindi mvura yitwa insindagirabigega. Akore katubujije kudakora ikiganiro hanze, ariko vyaturyoheye, twaciye dukorera mu rugo iwe. Uravye urabona ama certificats menshi cyane, za mpapuro baha umuntu kubw'ico yamaze, ico yakoze, ama certificats y'iteka. Rero aho tugeze arafisemwo uruhara runini. Wari bwumve, tutaravuga vyinshi ku vy'ikibonobono, wari bwumve vision y'imyaka 500. Mutama, ducishizemwo abariko baradukurikirana bumve vision y'imyaka 500 igitekewemwo. Vision y'imyaka 500 harimo ibintu byinshi. Vision y'imyaka 500 bwa mbere ho ni ibi ubona twatanguye. Turi ikiraro, twebwe twita ikiraro cy'ugwaruka, kugira ngo bagire aho bava n'aho bazogera. Hariho vision ya nyene icyubahiro umukuru w'igihugu cacu c'u Burundi ciza, vision 40-60. Twebwe rero twaciye tuvuga ati tugire vision natwe y'imyaka 500, kuko mu myaka 500 turamo turayigisha ubunyene. Urumva nk'ubu rwaruka, twebwe turi mu kintu bita fondation mu Kirundi, umushinge. Turi mu mushinge kuko ubwa mbere hoho ibyo dukora byose ni umushinge. Ntituragera aho tushobora kuvuga tuti turubatse ama étages. Ama étages rero azokubakwa n'urwaruka nyene turi kumwe. Nk'ubu Kibonobono Oil irimo irubakira ku mushinge w'abakunda kurima, je bantazira bakunda kurima. Yego cane. Uwo mushinge rero ni ukuvuga barimo barubakira ko twarubatse fondation, bariko baradugirako. Bayidugirako kubera iki? Ikibonobono ngaha mu Burundi wakirima yari Gatabazi Jean, umugwizambuto batazira bakunda kurima. Ubu rero kiramo kirakwira mu Burundi bwose. Aribo mwebwe. Aribo twebwe. Kikaba rero kiramo kirakwizwa n'ugwaruka Kibonobono Oil. Ni vyiza cyane kuba twaratanguje ibintu kera, mugabo ubu bakaba barimo barabikuza. Turafise ibintu vyinshi turako turashoboza abantu kugira ngo bashobore kugera no kuri iyo vision ya 40-60. Ubwa mbere ho turafise icyo kibonobono, ni ikintu gishasha mu Burundi. Turafise Mukuna, ni ikintu gishasha mu Burundi. Mukuna nayo nyene ifise amateka ashobora gutuma urwaruka rugira aho ruva n'aho rugera, kuko havamwo ibyo kurya vy'ibitungwa. Umwavu wavuye muri ivyo bitungwa ukaba ufise inguvu watera ya misusa. Turashibanza turima n'imisusa, ko nk'ubu turafise imbuto zitari zike z'imisusa, ariyo myungu, tukagira n'izo kurya, ko turashobora kwimbura imifuko ishika 5 zo kurya inzuzi. Urumva ko tuba twarimye ahantu hatari hato. Hanyuma rero urumva ko ni vision y'imyaka 500, nuko habaho turiko turasaba yuko bogerageza abashinga amateka, abakenguza amateka, bakagishyira mu rutonde rw'ivyo kogwa, nk'uko bashoboye gushira mu rutonde cya kintu cyo kororera mu muhira. Burya je nagitanguye mu 88, baraza bararabiraho. Ubu rero kiramo kirakwira, cyarakwiye mu Burundi, aho dushobora kwegeranya umwavu bitatugoye. Nije nagitanguje mu 88. Ubu rero icyo kindi ndimo ndavuga ni uko habaho ikintu urwaruka rwacu rushobora kwiyumvira, igihugu cyakiyumvira, ibintu bavuga ngo kugabura. Kugabura ubwa mbere, nk'ubu je ndafise abakozi 350 bakora iwanje. Abo bakora iwanje ni ukuvuga barigiraho, bakamenya ibyo bashobora gukora. Ndatanga, ndi umurimyi mudandaza. Ndafise NIF na registre de commerce, ndatanga amahera muri OBR. Ndatanga amahera muri komine, taxe communale. Ubwo rero ivyo ndimo ndakora ni ivy'igihugu, ni ivy'umuryango wanje, ni ivy'abanyagihugu tubana, ni n'ivy'ibindi bihugu vyo hanze, kuko ivyo dukora, ivyo turima, ntidushobora kubirya twenyene. Iyo vision rero mvuga nti bakure ikintu bita kugabura. Kugabura, uba waramaze gutangura uwo mushinge, hanyuma umuryango usize, kubera baba batazi ibyo ari byo, bagaca baza bakabomora ikintu cyakozwe n'100 000 000, bakakigurisha 10 000 000, baba bahombye 90 000 000. Urumva barazihombye, ni ukuvuga barabomoye, ntibazosubira gutera imbere. Niyo gituma rero je mvuga nti ikintu cyakozwe nk'ubu, urumva ndafise ahantu nkorera, aho nkorera ni ahantu hatandukanye. Umuryango wanje ntawuteguye ndawubwire ko utazogabura, ko bazokorera hamwe. Baca bafata ati harya hararyoshe, aha harabishe, tuhagurishe. Iyo bamaze kugurisha rero hose baragurisha bakamara, kuko umwe avuga ngo je sinje hariya harabishe. Urumva ko biba bimaze gutatana. Ni nk'uko bazanye amanyundo bakabomora wa mushinge. Ubwo rero icyo gihe bavuze ati badandaje bakaronka amafaranga menshi, bagakora ibikorwa bigatera imbere, umuryango ucuza ukabomora, ntibisubira kubandanya ngo bitere imbere. Niyo ituma rero je nagize ni vision y'imyaka 500. Mu myaka 500, no kuvuga tuzoba tugeze abana bacu barubatse kuri ya mishinge, bakagira ama étage, abandi bakaduza étage ya gatatu, abo n'abuzukuru bacu, abuzukuruza bakaduza étage ya kane, ubumyira étage ya kane. Ni ukuvuga umuntu mu myaka 500 nta muntu azoba agitangura, azoba ashikira ku bintu vyuzuye, nk'uko nabibonye muri Etazini. Muri Etazini nta muntu agitangura, umwana avuka afise aho ashikiye, agaca akurira akabandanya aduga. Aha muri Tanzania baratanguye kubikora. Muzorabe hari amamodokari aza apakiye ibintu, imodokari 300, ugasanga zanditse ko umuntu umwe, izina rimwe. Si iby'umuntu, ni babyita ikisogokuruza. Urumva no kuvuga ni ikintu cyatanguye kera. Ino urashobora gusanga umuntu ngo arafise ngo amamiliyari 10, uwo aba ari umusuma. Si ibyo aba yarakoreye. Nta muntu ashobora kugira amamiliyari 10 atatanguye nkuko ndimo ndakubwira. Ubwo rero no kuvuga hariho abantu, ugiye ngaha mu Burundi, ndakunze gutembera no ngaha mu Burundi naratembereye, ndabona Siyoni kijya je kita igisiyoni, nta mahera yoronka ngo yatanguye yarose amafaranga angana kurya. Hariho uyu ntuzenya fomi, nawe nyene ni gifomi, kuko nimba ari ibifaranga yoba yarayoye vyiwe atakorana n'amabanki, yoba ari umusuma. Ntuzenya twaraganiriye na Nisezerana, naragiye niwe, yaraje ngaho iwanje, ararahuraho ubwenge, aca arambwira ati nubwimurira iwacu. Naragiye iwabo mu ntara iwabo. Ibubanza. Ibubanza, ndabona ukuntu arimo arakora. Ndamubaza ino n'ibi bintu we wabirose gute? Ati jewe ni vya kera. Nawe nyene ni ibintu vya se na sekuru. Nisezerana. Ni ikindi sezerana, sinisezerana urya, ni ikindi sezerana, niho vyazananye. Nanje rero mvuga ni Abarundi benshi bakurikire iyo nzira, bagire ibintu byo kutagabura. Je nasizeho ikintu bita Bakunda Kurima, ni company Bakunda Kurima, ni y'abana banje, umuryango wanje uzogenderamo. Ibintu vyanje ntibazogabura, ahubwo ni ibintu rusangi na leta. Ndavuga ni leta izofashe mugenzi wa nakihari, bazove biyumvira icyo kintu cyo kugabura, bazobabuza ati po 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 po. Ni ukuvuga rero nshaka ko iyo vision y'imyaka 500 abantu bazoba badasubira gutangura, bavuga bati tuzogendera ngaho. Ubu nabwiye abana banje bazokubaka ikintu monument. Jewe ntakiriho muri iyo myaka 500, kizoba kikihari, hanyuma gisaze. Mugabo je nzoba maze rero iyo myaka 500, bazoguma bavuga bati aha turi mu kisogokuruza witwa Gatabazi Jean, batazire Bakunda Kurima. Nicyo kintu duhagazeko, nicyo rero nshaka ko mu Burundi bogikuza kikabaho. Maze kukiganira n'abantu batari bake, kandi nizeye yuko kizohava bafata umurongo. Ni muri iyo ntumbero rero mvuga nti ugwaruka turubera ikiraro. Jewe muri iyo myaka 500 nzoba nibereye mu bwami bw'ijuru, nageretse ukuguru ku kundi, ndaba ibiramo biraba ku isi, mvuga nti naragize uruhara rukomeye kuba ibintu byarashoboye kugera aho bigeze uyu munsi. Nivyo novuga ati kumbure noba naragize ubuhombe, ariko Imana nayo nyene yaragerageje irankuza, ingira umuntu nk'abandi, irampa ivyiyumviro bizima. Ubwenge ndabufise, nakuye ku Mana, kuko nize amashuri 7, nca ngira ingorane, nja mu gahinga. Mugiyo nagiye narize ibintu by'imyuga, ni navyo bingize, kuko nshobora gutera umwumbati umwe, agakoti kamwe kakava ku biro 150. Urumva ko si ibintu bya bose bavyigira ngaha. Ikibonobono warabonye ko waje kugitora ngaha, bakigiye ngaha. Ndatera ibijumbu bimwe bita amase orange, ibijumbu ubu bakora, ubu bikorwamo imikate. Urumva ko ari akazoza keza. Ya farini yahora izimvye, ya sukari yahora ibura, mu kijumbu ibyo byose birimo. Isukari irimo, urabyumva, ifarini irimo. Mu minsi izoza rero abana bacu, abuzukuru bacu bazoba bafise iyo vision y'imyaka 500 yo kugira ngo bashobore kuduga, bashobore kuduza n'abandi. Ntituduge twenyene ngo tuce bice bisambagurika, ahubwo tuduge aho tugezeje, abandi badugire ko. Niyo bituma mvuga ni ugwaruka ruhaguruke rugire ibintu, iyo vision yo kutagabura. Namwe ndabibahanuye, hajya iwanyu mugende mwigishanye, ufise bene wanyu muvukana mwigishanye, ntimuzorote mugabura. Urabona izi ntebe twicayeko, izi ntebe ntizingana: iyi ni nini, iyi ni ntoyi, iyo ni ntoyi, ijya irunguye ko gatoyi. Izo meza baca bati ibi ntitwobibamwo tutagabuye. Ni ukuvuga ntibazi n'amafaranga yabigutse, baca bahomba. Ni cya kindi bavuga, usanga umwana w'umutunzi ari kwibarabara arimo arasaba, avuga ngo impasha papa nanje yari umugabo. Hanyuma abantu bagaca bavuga ati yego kwe, atarega ibyo avuze se yari umugabo nibyo. Ati mugabo rero umugabo avyara imbwa. Ntidushaka kuvyara ibibwa, turi abantu rero dushaka yuko tuvyara abana bazima. Ni muri iyo ntumbero rero mvuga ni ubu mwaje nk'abaje gutembera, iyo mwaba mwaje nk'abaje kwiga mwari kuharonyera vyinshi cane, kuko turatanga ubumenyi. Mwagiye ku nka, mwaziravye, mwabonye ko ari inka zidasanzwe. Ingurube zisanzwe, ihene ntizisanzwe. Urumva rero ko dufise intumbero yo kwereka abantu ukuntu bakora, kuko naho nababwiye ngo sinize, narize amashuri 9 y'imyuga. Ndi umu engineer, ndazi kubaka, ndi umu agronome, ndazi kurima. Kuko murambwira n'aba agronome bagenzanje bize hano mu Burundi, urabona bize ibintu bita théorie. Théorie. Mugabo jewe aho nagiye niga nize pratique. Iyo baje ngaha ndabereka ati kugira ngo ube umu agronome nuko ushobora kuba ufise ibintu werekana, kuko uje ngaha ndakwereka ati raba ibibonobono, wabonye ko itoni ishobora kuyironka itoni 2, 3. Nakweretse ibigori itoni 120, nakweretse ibiharage harya itoni 80, kandi turacimbura, turacasarura. Nakweretse inka zidasanzwe. None wewe uri umu agronome, je ndi umu agronome nkaba n'umu umworozi. Novuga ko ndi vétérinaire, kuko ndanazivura. Baranazivurira. Aha ndafise urupapuro ngururiya. Harya naragiye kwiga iby'i vétérinaire rujya rwo muri FDC, naragiye kwiga, ndiga, ndamenya, barampa urupapuro nguko ndi umu vétérinaire. Urumva ko rero nize pratique. Ahanini ni pratique niyo nize. Urumva rero ko dushaka ko rero n'abajya bitwa ko ari aba agronome, agronome communale, ntuzenya aba DPAE, nibashire mu ngiro, baze bare kwigisha umunyagihugu, umwereke ati herabe nanjye ibyo mfise ukuntu bimeze. Nawe wofatira ko gutya, nawe ukagira gutya. Umwumbati umeze uku, ikijumbu kimeze uku, ndetse ikijumbu kibira 25. Urumva Ikijumbu ko kimwe? Kimwe. Kimwe? Kiri ku kabuto kamwe kandi kangana na santimetero 20, ibiro 25. Aba ari kimwe canke ni Urujumbu rumwe. Canke ni ca kindi bita iburi canke ibundi? Oya. Ikijumbu kimwe. Naravyejeje, ndabitwara ku isoko, baranka kubigura, baca bavuga ngo ibintu ngo ni iby'abafirimasoni, ngo byabaye binini gutya. Ndasatura, ndabereka ati raba nta kintu kirimo, ni ikijumbu, baranka kubirya. Nicyo cyatumye norora ingurube. Akwiye ko noroye ingurube nyinshi. Noroye ingurube kubera iki? Kubera ibijumbu banka kubirya. Mugabo ubu barabirya, ubu barabirya. Naraberetse ko ari ibintu bizima. Ubu ibijumbu barabifungura. Ibintu bizosubira no kuba ingorane, kubera ubu turamo turabikoramo imikate, amandazi, ibisuguti n'ibindi n'ibindi. Urumva ko rero nta ngorane bikifise. Bavyanga kera, ubu barabikunda. Ega n'uwo mwumbati bavuga ngo oya, ubu umuntu yagiye kwiga hanze yazanye ibintu bitari byo by'abafirimasoni. We gutera kumbati agakoti kamwe gava kuri 120, byari ibintu biyobeye, ntibavyumva na gatoya. Mugo ubu naraberetse ubuhinga nkoresha wa mwavu, cane cane uva mu biharage vyitwa mukuna. Mukuna tugaburira ibitungwa bikavyibuha, n'umwavu uvuyemo ukagira riche ku isi, ugasanga ibintu bimeze neza. Ubu wabonye turafise umwavu twihingurira ajya haruguru, wabonye ibirundo ibigunguzi by'umwavu hariya hirya iyo yiyo. Turihingurira umwavu dukoresheje bya bitungwa. Urumva ko rero turagerageza kwereka urwaruka ko rwogira aho ruva naho rwoja, kugira ngo ya vision 40 60 bizobe ibintu bimeze neza. Rero kira noneho je simbona, sindabibona uko je mbona nk'abo nk'uyo mu Burundi buhaguruka tugakora nkuko je ndimo ndakora, ndabona ijya vision 60 kwegera ko muri vision 40. Karame. Murakoze cyane. Ugerageje kumva, mwumvirize neza, mukuremwo ivyigwa vyinshi cyane. Avuze ibintu vyinshi vy'ukuri. Nk'uko muja kubibona kuri kino kimenyeshamakuru, twebwe twageze hano irevre canke ni vy'ukuri icyari kituzanye kwari ibibonobono, kuko twari dufise ikibazo cyo kwibaza ati: mbega ko biteguye kurima mu kucenda, iyi mbuto tuzoca tuza rero hano, kubera ko asanzwe abifise vyinshi cyane. Ahantu hose twagiye duca mu matongo yiwe yose, ikibonobono kirahari. Rero ntazogira umuntu areka kurima ikibonobono, kandi muzi yuko mu mashine turazifise, amasoko turafise n'ibirarane vy'amakomande bisaba yuko tuba twahejeje mu mwaka umwe, aho dusaba ko Abarundi mwese mworima ikibonobono. Kandi vy'ukuri uyu mutama niwe yaduciriye inzira, numva ko hagera n'igihe iyo habavye n'imbuto tuzikuriwe. Hanyuma rero ntiyatwerese ikibonobono gusa, twabonye ibintu vyinshi cane. Ni umworozi, twabonye inkoko, twabonye ubukwavu, yatubwiye imbeba, twabonye impene, twabonye intama. Aho ni mu vy'ubworozi. Hagiye mu vy'uburimyi bwobwo, stock twinjiyemwo, nabonye n'ubwoko bw'ibiharage jewe ntari bwabone. Nabonye harunze ibigori, ibitiritiri, hariho imbata, ubwoko ntarinzi. Nabanje kumubaza ati: kiya kintu bifise ibiguru binini binini ni giki? Ngo ni imbata pori. Mutama, wewe urimo ibintu vyinshi, urimo ibintu vyinshi cane, nuko akavura katwononeye. Ariko aha kuri Kibonobono Media turafise abantu badushigikiye bari muri Amerika kandi bakunda kurima, bari no muri Australia. Nk'ubu nk'uwo kurondera akaba avuga ati: jewe hari imbuto runaka nkeneye, wotubwira mu ncamake ubwoko bw'imbuto woba ufise, hanyuma uce utubwira n'ubwoko bw'ibitungwa woba ufise, ku buryo abo baba babikeneye boshobora kubikuronkako. Reka duhere ku mbuto. Ego, ku mbuto bwa mbere ho urumva ko turabarimyi borozi. Ku mbuto twohera ku kibonobono. Nakwijeje yuko ibibonobono abazoba bikeneye bose bazoronka ibibakwiye. Icyo ni kimwe. Hanyuma ku bijanye n'izindi mbuto, turarima ibiharage, na cane cane hari igiharage kiramo kiraduma cane cyitwa muhoro. Muhoro. Muhoro turagifise cane, twarakirimye. Tumaze kubona ko abantu bagikunze, twararimye byinshi, tuzoronka ibitari bike. Babonye ko twatanguye kuvyimbura. Turafise igiharage cyitwa mugwiza. Tukiri ngaho, ukeneye muhoro uca utwandikira, tuguhuze na Gatabazi aguha imbuto ya muhoro. Tugiye kuri mugwiza. Mugwiza ifise bwinshi. Turafise igiharage cyitwa musore. Hariho mugwiza, tugeze kuri musore. Musore nacyo nyene ni igiharage gikunda cane ngaha mu Burundi, ntawe kitaba. Musore nacyo nyene turagifise. Hanyuma tukagira igiharage kindi cyitwa kinure, kinure nini nayo nyene tuyifise ku bwinshi. Tukagira kinure ntoyi. Kinure ntoyi nayo nyene iradumye cane, abantu barayikunda, kuko irimo n'ivyunyunya vya vyunyunyu. Urumva ko nayo nyene turayifise kandi twarayirimye nyinshi. Hanyuma rero tuca tubandanya tukaja ku zindi mbuto, nk'ibitoke. Turafise ibitoke byitwa namunwa. Namunwa. Namunwa, ibyo n'ibisahira. Turafise ibitoke byitwa imbogoya, ni igitoki cya kera. Mbogoya. Mbogoya cy'imihwi. Turafise akamaramasene namba akamaramasenge. Akamara amasenge niko twakoze twumva tumwe duto duto. Duto duto, abandi barabihoneje. Mwebwe twaragumanye izo mbuto. Turafise umutsiri, igitoki cyitwa umutsiri. Turafise igitoki cyitwa ingondo. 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 Kiri mu biribwa, kiri mu mihwi? Mu bitaribwa. Mu bitaribwa. Yego. Tukagira n'ikindi gitoke twitwa kishasha, kiri muri ibi bishasha, cyitwa fiya. Fiya. Fiya 17, fiya v fiya 18, fiya 17, fiya 17 na fiya 25. Ibyo turabifise. Naco kiri mu biribwa? Kiri mu biribwa imihwi, kikaba no mu biribwa babitetse. Hanyuma turafise ibijumbu, imibuto, imivyuka, ubwoko nka bwose. Bwoko nka bwose. Nka bwose. Turafise ibyitwa na sport 12 na sport 9, turafise icyitwa mayayi, turafise n'ibindi bijumbu bita amabogora vya kera. Twebwe turarima bishasha n'ibya kera tukabirima. Hanyuma turafise ubushaza nabwiwe. Gatoya, nk'ibijumbu, muri ivyo vyose udondaguye, ico wohanura Abarundi borima gose ni ikihe? Ko je ndashaka ko ibijumbu biboneka. Hari ikijumbu nazanye, hanyuma ndagitera, ndabona ko abantu bagikunze cane. Bagikunze cane, nca ndavuga ndashobora kugifata ndagiteza imbere. Mu gihe barimo baratora yego, ndabitanga ku buntu ngaha muri aka karere, ndabaha iyo mivyuka ku buntu. Ubu bayita tora yego. Ico kijumbu. Icyo kijumbu cyitwa tora yego. Mugabo mu handi mu bindi bihugu bakita matembere. Amatembere. Aho ni Tanzania no muri Congo. No muri Kongo. No ngaha mu Burundi cyitwa mayayi. Icyo kijumbu rero ni ikijumbu kimeze neza abantu bakunda, kandi kiravamo na bya bindi byose twarimo turavuga. Rero twaragitejeje imbere, no barakirima cane kandi kiraryoshe. Okay, tuje ku bushaza. Ubushaza, turima bwa bushaza bw'ikirundi bumwe bwa kera. Bwa kera. Kandi nabwo nyene ni imbuto. Izi imbuto, tukarima isoya, nazo nyene ni imbuto. Tukarima iyo mukuna, nabyo nyene ni imbuto. Gatoya. Yego. Uziko abantu benshi bagumye bambaza: "Tubwire mukuna, none twoyigira gute?" Hariho bake bayizi, Abarundi benshi ntibaramenya mukuna. Dufashe basi mu ncamake, tubwire mukuna ni iki, ifasha iki muri make. Mukuna ni ibiharage byazanywe n'abazungu. Ibyo biharage babizanye rero, biza ari ibintu byo gutera mu bipimo, babwira ko bazoza barabisasiza ibipimo. Umugabo intumbero y'umuzungu kwari kugira ngo azane iyo mukuna kugira ngo ikawa izogira akanovera. Ikawa. Yego, bari babizanye babitera mu makawa kugira ngo izogira akanovera. Mugabo ntibabasigurira neza ukuntu bayitera n'ukuntu bazoza barayimanura kugira ntiduge ku rukawa. Ikirafata rwa rukawa, za kawa iraziboha. Abanyagihugu ati: "Batuzaniye ishano bidubonereza ikawa." Baca bararandura barata. Icyo ni kimwe rero cya mukuna bari Ikimazi. bayizaniye. Mugabo jewe maze kwinjira mu bushakashatsi, nkinjira no mu bindi bihugu aho bakiyirima, nasanze ari ikintu gikomeye cyane. Mukuna ni ibyo kurya by'ibitungwa. Iyo bigaburiye ibitungwa biravyibuha kandi bikagira n'umwavu. Hari umuhungu ari aho nawe nyene aheruka i Bugande, yashoboye kuvuga ko ari umuti ukomeye, yitwa Aroni. Ni ukuvuga mukuna uyiriye, abakenyezi cyane cyane bakunda kugira ingorane zo kwibaruka, iyo yayiriye ntibirirwa bamukora, yibaruka neza. Mukuna rero ariko ntibajya kurya nyene, barayifata bakayishyira mu mazi, hanyuma bakayikobora ko kiya gikoba, bakaca bayanikira, bagakaranga, bakaca bagiramwo ifu, bakaza barongera mw'ibiyiko, ikiyiko nka kimwe mu buyi, kuko no mu vyo kurya duha ibitungwa, uhaye ibitungwa mukuna nyinshi byose Bisaduka ni no kuvyibuha. Aho. Ni ukuvuga mukuna n'ibintu bituma ibintu bivyibuha cane. None wumva- Urabona ko n'umuntu ayiriye nyinshi yomererwa nabi. Uyirya nk'umuti nyene. Nk'umuti. Ukaza urashira mu ntuze, mu buyi, ukanywa mukuna. Bavuga ko ishobora no gutuma ku muntu agira ubwenge. Uwo muhungu Aroni, mukurikiranye yarimo arabisigura, urumva ko ari ibintu byanafashije n'abantu benshi. Mukuna rero, twebwe uko tuyikoresha, tukunda kuyigaburira ibitungwa. Mukuna aho wayiteye nta yindi myavu wirirwa uvuga ngo uramurashiramo. Ya mababi yayo aho yahungurukiye uba ari umwavu, ugenda uteramo ibintu ata kintu wirirwa urakoresha. Urumva ko rero mukuna ni igiterwa kimeze neza, gifise amateka menshi, sinokivuga ko ngo ndabirangize, kiba ikiganiro cya mukuna. Ca mukuna gusa. Ariko kiya kintu wakitweretse hariya, je nabonye kimeze nk'urwaga. Kimeze nk'urwaga, mu rwaga rugira utuntu dutete duto duto, bwa kigira urabona kigira intete zinini. Zinini. Sinakweretse stock yajya, ndafiseho itoni ya mukuna kuzogaburira ibitungwa. Turarima rero tournesol, wazibonye. Tournesol. Ibihoke mu Kirundi. Yego, hanyuma tukarima, navuze isoya, turarima na millet, turarima rero n'amateke. Harya millet ngaha mu Burundi irahaba kumenga Irahaba. Zimenyereye mu Cane, bihugu vyo hanze. Cyane. Cane. Cyane. Uteye ibiro 10 ntuja munsi y'itoni 2. Ibiro? 10 ntuja munsi y'itoni 2, yego. None ivyo biro 10 nk'ubu bikaba vyateye ahantu hangana gute? Ni kuri hegitari. Ku hegitari ibiro 10? 10. Ukaronka itoni? 2, no kurenga zirashobora kurenga. Aho ari hose mu Burundi mwarapimye? Zirahaba. Musanga Zirahaba, jewe nagiye mbona hose zirahaba. Ko nabonye biriya bihugu za Ukraine hariya umenga barabirima cane ivyo bintu. Barabirima cane kandi bifise akamaro, mugabo ino ntitwamenye ko nta bantu baratahura ko bifise akamaro. Ubu twe mu bintu tugaburira ibitungwa navyo birimo, mu bintu tunywamwo ubuyi birimo. Ah, nivyo, ubuye abantu bashobora kubirya kubera ko umuceri ko nabonye umenga ni babijya ibintu nk'ubugari. Babirya nk'ubugari. Bijya nk'ubugari, baravanga n'ayandi mafu, ko navyo nibo bijya byonyene. Bifise riche ikaze cane. Rero urumva ino navyo baratahura, ni nayo ituma abantu ntavyo barima nka jewe ndabirima nka je nyene ngaha muri aka karere. Naho nyene twari twabihawe na umukuru w'igihugu, yarabirungitse kugira ngo tubirime. DPA yarabiduha turarima. Cane cane ndumva Naciye ndabibandaniriza ko mbwa abandi baca babibona. Ndumva cane cane murima ibintu vyo gufungura. Yego. Mu vyamwa ntimuri yo gose? Vyamwa turiyo, nari kikubwira. Ntitwari bwaheze. Ah, ivyo kurya. Ibi bitoki. Okay. Ibitoki mwabivuze, ubushaza. Turagiye rero ku mateke. Amateke. Amateke nayo nyene turima amateke y'ubwoko bwinshi. Turima amateke harimwo mwonga yitwa amaboyisi, tukarima amateke yitwa nakabuye, tukarima n'amateke yitwa ugwera. Urumva ko rero ivyo n'amateke turamo, turagenda turarima umuceri ku bwinshi. Haryo umurimyi w'umuceri? Umurimyi w'umuceri, n'ubu ndaza kukwereka stock ngaha irahari irimo umuceri. Je sinoza gusoma umuceri, turawufise. Turarima rero umuceri w'amoko abiri, turarima uwitwa musomati n'uwundi witwa kisasu. Muri iyo uburibwi Bujumbura n'ubu? Wose urajayo, jayo barawurya wose. Oh, i Bujumbura ndavuga ko umenga umuceri wa ruguru iyi ni wanyu. Oya, barawurya kuko usa neza kandi urera. Turimo ibintu byiza, turoroye rero, kuko n'ibyo tworoye nabyo nyine birabamwo imbuto. Turoroye inkoko. Ntazibonye. Turoroye intuzenya isihiri, mbeba. Imbeba, ipanya? Ipanya yitwa isihiri. None irya ni iyihe? Ni imbeba iribwa imeze neza. Abandi amateka yayo bavuga ko irimwo n'imiti myinshi. N'akanyama kandi usanga karyoshe, ariko jewe sinkunze kuzirya nta niyo ndumviriza, ahubwo ndakunda kuzigaburira za ngurube. Ingurube rero ikigira amagara meza ikanakomera. Hanyuma rero turabandanije. Uyu mugabo n'umuhinga. Turabandanije. Urumva yoyo nivyo atarya kugira ngo ingurube zibe hejuru. Oh. Hanyuma rero umva ko turoroye byinshi, turarima byinshi, hari n'ibyo kumbure tutavuze. Turafise imbata, turafise inkoko zitwa wawa, turafise imbata poli n'ibindi n'ibindi. Imbata zikunda amazi, niba nta mazi mufise? Twe turayafise. Twaragize ibigega by'amazi ngaho, turafise ibisimasima twubatse hariya by'amato zinyweramwo, kuko burya iyo wagenda mu ruhongore uri kubona byinshi, mugabo ntitwemerera umuntu ko yinjirayo. Nicyo gituma kumbure waravye bike, ariko hariho byinshi. Ibintu wagiye ubona ni nk'uturi mashure. Mugabo turafise aho twororeye rero abantu badatemberera, nko mu ngurube nta muntu ajayo. Ajayo ariko twabiteguye, akaba tukamuha ibintu yoga akatamo akabona kwinjira mu nkongoro. Rero tubandanije. Twebwe hariyo uworoye uwo ari we wese araza. Zica zandura, zica zirwara. Aho rero aborozi mwavyumvise, muze murahora ubumenyi ngaha. Ingurube zanyu zishobora kuba zigwara kubera mureka jewe David nkinjira na zombi akinjira. Yego, reka tubandanye. Yego. Hanyuma rero ikindi twovuga nuko ivyo bintu wumvise ko ari ibintu vyinshi. Ni vyinshi cyane. Ni vyinshi, si ivy'iwanje. Si ivy'iwanje. Ni vyande? Ni ukuvuga ibyo bintu ni iby'abakozi, ni iby'igihugu, kuko igihugu kiraharongera y'amahera y'amatagisi. Igihugu kiraronka, abanyagihugu bakaronka. Nakubwiye ko jewe nta mata nkama ngo ntware nze kunywa. Amata anyobwa n'abakozi banje. Kubera iki? Bazikunde, ni gwabo, nicyo gituma wabonye zivyibushe. Batanywa ayo mata vyoca binamba. Intama wabonye kurya zimeze, turagera igihe tukavuga tuti: "Ye bagabo, ye bakobwa, nimutoremwo kajya katama mukarye." Ni gwabo, ni gwabo, kuko je navyo noshobora sinoza kubiragira. Wabonye ibitungwa bihari Ni mbega vyinshi. bikurikirana gute? Ni ukuvuga rero ndabigira ivyabo. Ni ukuvuga amafaranga ava muri ayo matoni wabonye arunze ngaha, none yo bagwanje gute? Hariho ikindi kintu kumbure nobwira abantu abenshi ntibagitahura. Hariho. Ubwoko bubiri bw'ubutunzi. Hari ubwoko bw'amafaranga n'amahera. N'amahera. Amahera ni bya bipapuro urundika mu mifuko, ibindi ukarundika ku makonte, ibindi ukagura amamodoka aramwe azimvye, mu kugenda ukagenda nk'igikoko. Sinzi ko bahava bambona ubwo hava burya bimwe biri ngaha, ibindi biraha. Icyo gihe urumva kuba ufise amahera nuba ufise amafaranga, uba ufise amahera. Mu gutambuka rero ukatangura kudunda, uhuye n'umuntu mvi imbere wambwawe no kwica nkakuriha. No gukubita nkakuriha Nkakuriha amahera. Amahera. Mugabo amafaranga ntuyariho umuntu. Amafaranga ni nabona twicaye, amafaranga ni y'amatongo, bya bintu nakubwira bitagaburwa. Amafaranga yo boshaka bakagabura, mugabo ibintu ntagaburwa ni ibintu bita amafaranga. Ibintu bigaburwa n'amahera, mugabo amafaranga ntugabura. Ugabuye amafaranga uba uhumanye, uba utakaye, uba ubomoye. Ni ya mazu, amafaranga ni y'amatongo. Ryayerekwa ry'imyaka 500 Naho aho bihagaze. bukirishitseko. Ubu kirishitseko. Ya, kumbure Ni muri iyo ntumbero rero navuga nti namwebwe kugwaruka, abazobona ibyo turamo turavuga, bafate ingingo yo kuvuga ati ntitugabura, kandi tugire vision iramba izotuma abantu bagira aho bageze, ntibasubire guhangayika batanga. Nakubwiye, burya ubonye umuntu avuye muri Amerika, umusore ukabona araje avuye muri Amerika, aje ino afashe ya nzu bita ngo maison Maison de passage. Aha. Ukabona arayifashe amezi 3, 4, burya ni umumiliyoneri, kandi ubona ari umwana. Ni umumiliyoneri kubera iki? Amahera y'ikisogokuruza, kandi ntawe yazanywe n'ubusa. Abandi barashobora kumuraba, ngo yaje ngo kutanga gufata akayaga, ngo yaje kujya, aba ari muri vision yo kuraba mbega ahantu no hakorera iki, niyo kiba kimuzanye. Mbe yama miliyari difise ari iwacu, no ndayazanye ino noca nkora iki? Hajya guma araba, akaraba mbega abasha nogira gute, nogura he? Nicyo kiba cyamuzanye. Ahaje kabiri agenda hakuba ikintu ikigo. Natwe rero dukora uko. Aho ugiye umenye ati ngiye kwiga, menye ntahure, naho ubundi tukaguma duhumirije ntacyo tuzobona. Tugire kubona kure, tugire kubona kure, ntitubone hano hafi, tugire iyerekwa, tugire vision ibona. Hari ikintu bita mbona iyo ngana. Narabonye barimo barakigisha, mbona iyo ngana. Ubona iyo uja, uvuga ati ntuvuge ngo mu myaka 10 cyangwa mu myaka 2, mu myaka 500 nzoba ngeze. Wewe urumva uguma uvuga wewe ukavuga wewe, kandi wewe nawe wavutse usanga ibintu. Je murandaba hari ibiti basokuru bateye kera, bijya bintu ubona mu mapori by'ibiti byatewe na basokuru, nese twe tubijya. Bagera bagize vision y'imyaka amajana. Amajana. Kubo baravuyemwo birasigara, abandi turabandanije, turamo turabikosoma. Ni muri iyo ntumbero rero mvuga ni abagwaruka tubere ikiraro, tubereke iyo baja, bagira ubwenge buzima, kandi ntibagume muri théorie, baje muri pratique. Murakoze cyane umutama, turagushimiye cyane bivuye ku mutima. Turashimiye abariko baradukurikirana. Kumbure murumva ko mu mutama hatekeyemo ibintu byinshi cyane, kandi ni umuntu mwiza, umurondeye kuri umukeneye k'ubumenyi arabuguha kandi ku buntu. Gusa arafise ikigo, ushaka kwiga urashobora kuza uzanywe no kwiga. Ndakubwira ko ngaho urariha amafaranga, hanyuma kandi mugabo ntubuhomvye. Twebwe twaraje atwigisha ivy'ikibonobono, murabona aho bitugejeje, ntabwo twahomvye. Rero nawe ushaka ubumenyi, karibu cyane kwa mutama akwigishe. Hanyuma ukeneye imbuto zo gutera, murumva yuko kwa mutama zihari. Hanyuma natwe naho turumvise impanuro yuko dukwiye gukorera hamwe, kandi ibyo dukora bikazoba ibirama bizogirira akamaro n'urundi runganwe ruzokurikira. Atubwiye ngo dukore nk'uko Abanyamerika bakora, natwe muri Kibonobono twarabitanguye. Ahubwo wowe wariko uradukurikirana utarifatanya natwe, nyaruka tugurukire hamwe, hanyuma dushike ku mbona kazoza 2040, 2060, hanyuma kandi turenze tubone no kuri ya myaka 500. Mwari kumwe na David Tubisabe, umwubahwa wacu mutama Gatabazi Jean, turagushimiye. Mandi muhezagire kuduhere kuramba n'abandi bose baze. Bakwigire ko hanyuma kandi nanje ndi umuntu namaze kukwigira ko cane, na cane cane imbuto z'ikibonobono wibuke kuzegeranya. Inyuma ya kamera mwari kumwe na Zombi. Ndashimiye na équipe twagendanye gushika hano, canke umugwi twagendanye gushika hano ibwambarangwe. Dushimire na Mutama yatwakiriye, katugaburira, twafunguye, twanyoye. Imana imuhezagire. Turi kumwe namwe, mugumane natwe kuri Kibonobono Media. Bishasha bigenda bihaca. Washimye uturondere tuguze na Mutama. Naho ubutaha. Murakoze cyane. Na jewe nagira ndabashimire ko mwashoboye kugira akigoro mugashika ngaha, ariko na cane cane nshimira n'umukuru w'igihugu cacu nyanicubahiro Neva, yama na ntaryo yadukomye ishwashwa, yakomye ishwashwa abanyagihugu, yama yanamvuze kenshi, yananamvuga kenshi, kuko nabo nigisha benshi arabazi. Urwaruka rwama rwaje ngaha ku bwinshi, amashirahamwe atandukanye yama yaje nga nejo hariho abanyacibitoki bazoba bari ngaha baje mu rugendo shure. Nkavuga rero ti karibu, nkuko namwe mwaje, n'abandi nibakomeze baze, tubahe ku byo dufise, tubahe ubwo bumenyi, tubahe kumenya ukuntu bashobora kubaho, ukuntu bashobora no kubeshaho n'abandi. Ntitubeho twebwe twenyene, tubesheho igihugu, kuko tudakoze igihugu kizotera imbere, kandi n'abanyagihugu ntibazotera imbere tudakoze, n'ibindi bihugu ntibishobora gutera imbere tutakoze. Murakoze, kandi Imana ikomeze ibaje imbere, muhezagirwe. Namwe muhezagirwe, bye. Bye bye.